Hæstaréttar lögmaður telur afar ólíklegt að gefin verði út ákæra á hendur blaðamennunum fjórum fyrir meint brot gegn friðhelgi einkalífs með skrifum sínum starfsmenn Samherja. Þekkt sé að mál gegn blaðamenni sé höfðað til að fæla þá frá fréttaskrifum. Forseti Rússlands segist ekki vilja stríð heldur samninga. Þetta sagði hann eftir fund með kanslara Þýskalands Úkraínu. Á meðan fá almennir borgarar í Úkraínu kennslu í vopnaburði til að vera viðbúnir innrás. Allar sóttvarnareglur á landamærum gætu fallið úr gildi á næstu dögum, segir heilbrigðisráðherra. Mun færri greinast með smit á landamærunum en innanlands. Börn sem bíða mánuðum saman eftir greiningu eru í aukinni hættu og að þróa með sér kvíða og þunglindi. Þetta segir sérfræðingur í klínískri sálfræði. Biðlistar eftir greiningu hafa lengst á undanförnum árum. Björgunarsveitarmaður sýndi mikið snarræði á Þingvöllum í dag þegar drengur féll marga metra ofan í sprungu. Maðurinn náði að komast til drengsins og hlúa að honum þangað til frekari hjálparst. Komið sæl. Hæstaréttar lögmaður segir sjaldgæft að blaðamenn fá stöðu sakbornings vegna meintra brota gegn friðhelgi einkalífs. Hann telur afar ólíklegt að gefin verði út ákæra á hendur fjórum blaðamennum fyrir brot gegn friðhelgi einkalífs með skrifum sínum Samherja. Páll Steingrímsson skipstjóri hjá Samherja kærði í fyrra vor til lögreglu stuld á síma. Garðar Gíslason lögmaður Samherja og lögmaður Páls segir í samtali við fréttastofu að sú kæra hafi ekki beinst gegn einstaklingum. En það sé lögreglunar að ákveða hverja hún kalli til yfirheyrslu. Stundin og kjarnin birtu fréttir í fyrra vorum samskipti fólks sem kallaði sig skæruliðadeildina. Hópurinn tengdi Samherja með ýmsum hætti og samskiptin sýndu tilraunir hópsins til að hafa áhrif á umræðum fyrirtækið í fjölmiðlum. Fjórir blaðamenn fengu svo símtal frá lögregluna á Norðurlandi eystra í gær þar sem þeir voru boðaðir til skýrslutöku og tilkynnt að þeir væru með réttarstöðu sakbornings fyrir meint brot gegn friðhelgi einkalífs. Fréttastofa reyndi, en án árangurs, að fá upplýsingar frá lögreglum hvort máli tengdist kæru Páls og hversu margir hefðu réttarstöðu sakbornings. Síðdegis kom svo yfirlýsing þar sem segir að embætti sé með brot gegn friðhelgi einkalífs til rannsóknar og ekki verði veittar frekari upplýsingar málið. Gunnar Ingi Jóhannsson, hæstaréttarlögmaður, hefur unnið mörg mál fyrir fjölmiðla. Þar á meðal fyrir Mannréttindadómstóli Evrópu. Það sem er sérstakt í þessu máli er að það skuli vera og að gefa blaðamönnum sem eru að fjalla mál sem að hika engin deili að við átti erindu almenning sem að gefa þeim réttarstöðu sakbornings vegna umfjöllunar slík mál. Í hegningalögum segir að ekki sé refsivert ef gengið er inn á friðhelgi einkalífs ef það er gert með vísan til almanna hagsmuna. Gunnar Ingi segir sjálfgjafta að blaðamenn fái réttarstöðu sakbornings. Það hafi þá gerst þegar skrifar voru fréttir upp úr lánabókum bankana í hruninu. Þau mál hafa verið felld niður. En ég hygg að þetta sé afar sjaldgæft og maður lítur ímynda sér að það lögregla hljóti að búa yfir einhverjum gögnum sem að hún telur að réttlæti það að gefa þessum aðalum réttarstöðu sakbornings í þessum málum. En er líklegt að rannsókn á myntum friðhelgisbrotum blaðamannanna fjögurra leiði til ákæru? Ég veist það bara afar ólíklegt. Gunnar segir mál sem þessi líklega til að fæla blaða og fréttamenn frá því að fjallu mál sem varða almanna hagsmunni. Já, ég held að segja engin var á því að til dæmis er það þekkt að málsóknir, bara meiðir að málsóknir gegn til dæmis blaðamennum, það er þekkt að það er þeim sem ég ætlaði að hafa einhvers konar kælingar áhrif eða að lögsóknir séu eingöngu til þess að valda kostnaði og fyrirhöfn. Og Sigríður Hagalín, því fjalluðum þetta máli í Kastljósi kvöldsins ekki satt. Já, við ætlum að ræða við Halldóru Þorsteinsdóttur héraðsdómara og sérfræðing í fjölmiðlarétti og Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, þingmann Pírata, dómafordæmi og þau ákvæði hegningarlaga sem blaðamennirnir virðast vera grunaðir að hafa brotið. Svo höldum við áfram með verbúðina og ætlum að ræða sannleiksgildi þeirra og áhrif og skoðanir fólks. Þau koma hingað Daði Már Kristófersson, hagfræðiprófessor og Ragnheiður Kristjánsdóttir, sagfræðiprófessor. Takk fyrir þetta, Sigríður Hagalín, að segja okkur frá Kastljósi kvöldsins. En að öðrum, heilbrigðisráðherra segir að innan fárra daga verði létt á sóttvarnaaðgerðum á landamærum og þeim jafnvel alveg hætt.
Þeir sem koma til landsins þurfa að sýna neikvætt PCR-vottorð eða vottorðum fyrir sýkingu. Óbólusettir þurfa að fara í sóttkví. Ferðaþjónustan hefur gagnrýnt sóttvarna aðgerðir á landamærum að telur að þær fæli ferðamenn frá því að koma til Íslands. Ráðherra býst við aðgerðir verði rýmkaðar fljótlega. Já, ég reknar með að þessi ekki langt að bíða og landamærahópurinn að meta stöðuna. Þetta svona umfangið af greiningum í gegnum landamærin er lítið í því heildarumfangi sem í smitta hér innanlands. Í gær greindust 162 smitta á landamærum en 1712 innanlands. Og hvort að það verði svona full afletning skal ég ekki segja en það kann vel að vera. Bara á næstu dögum? Já, mér finnst ekki ástæður að bíða mjög lengi með það. Sóttvarna aðgerðir innanlands sem kveða á 200 manna samkomu takmarkanir metra regluna og grímunotkun renna úr gildi eftir 10 daga. Við sjáum fyrir endan á þessu og 2005 ef ekki dóvant kemur upp að þá svona aflétti við bara nánast öllu og mér sýnist allt svona ganga plönum samkvæmt. Bandarísk lyfjafyrirtæki kanna nú möguleikana á að Ísland sláist í hóp þeirra ríkja sem taka þátt í þriðja fasa rannsókn á lyfi byggðu á ofskynjunarsveppum. Niðurstöður rannsókna hinga til benda til þess að ofskynjunarefni getur því bylting í meðferð við geðsjúkdómum. Ofskynjunarefni eru efni á borði sílósíbin sem virka efnið í ofskynjunarsveppum, LSD og MDMA sem virka efnið í e-pillum. Þau eru skilgreind sem ávana og fíknefni og því ólögleg. Sérstakar deildir hafa þó verið stofnaðir í háskólum víða heim gagn gert til þess að rannsaka hvort notkun ofskynjunarefna í lækningaskyni geti nýst í meðferði geðsjúkdómum. Imperial College í London einn þeirra. And I don't think there's any doubt that psychedelics are going to be the biggest revolution in psychiatry. They're going to transform psychiatry if you use them properly. Talið að hefðbundin þunglindislyf gagnist ekki fyllilega þriðjungi þeirra sem þjást af þunglindi. Einn þeirra Sveinn Albert Sigfússon sem varð vitna því þegar 18 ára sonur hans lést við fall úr rússíbana í skemmtigarði á Spáni fyrir 7 árum. Hann glímdi í kjölfæriði mikið og erfitt þunglindi sem hann hefur ekki náð bata af með hefðbundum lyfjum og meðferðum. Sveinn fór í meðferð með ofskynjunarsveppum í vor og lýsir betri líðan. Fekk loksins pláss í mínu eigin líkama til að vera ég sjálfur. Til þess að fá anda, til þess að bara fá njóta lífsins. Fulltrúar bandaríska fyrirtækisins Compass Pathways kom hingað í september og funduðu með fólki úr heilbrigðiskerfinu, háskólum, rannsóknarfyrirtækjum og stofnunum. Í framhaldinu lýstu þeir vilja til þess að Ísland verði meðal þeirra landa sem taka þátt í þriðja fasa rannsókna á lyfi byggðu á sílósíbinni. Fagfólk hvetur þó til varkárni en sé langt í land þar til klíniskum rannsóknum ljúki. Og alla líkunar eru því að sílósíbin sé kannski bara allt í lagi lyf og virki svipað vel og önnur og hjálpi sumum og öðrum ekki. Og við berum ábyrgð á því líka að sem fagfólk og sem læknar að búa ekki til væntingar eitthvað sem er svo kannski ekki raunverulegt. Nánar verður fjallað rannsóknir á ofskynjunarefnum í meðferðaskyni í kveik í kvöld. Bið barna eftir greiningu eykur líkur á kvíða og þunglindi. Þetta segir sérfræðingur í klínískri sálfræði. Umboðsmaður barna birti í gær yfirlit yfir fjölda barna á biðlista eftir opinberi þjónustu og kemur þar fram að á annað 1000 barna bíði greininga hjá hinu opinbera. Börn sem að bíða mánuðum saman eftir greiningu vegna taugaþroska raskana svo sem ADHD og einhverfu rós raskana eiga á aukinni hættu að þróa með sér fylgiraskanir eins og mótþróa, kvíða og þunglindi vegna skilnings og úrræðaleysi sem að fylgir biðstöðunni ásamt skorti á viðeigandi meðferð. Þær fylgiraskanir hafi mikil áhrif á líðan og líf barna. Þau fara smátt og smátt að mynda það mikinn kvíða fyrir skólanum að það verður einhvers konar skólaforðun og þau hætt að vilja mæti í skóla. Og við erum að sjá töluvert af þeim vanda í dag að börn eru að jafnlega með þetta illa í skólan
og jafnvel bara alltaf stór hópur á unglingsárum sem bara hættur að mæta í skóla. Hjá einkareknum stofum hefur beðið lengst mikið þó hún sé enn styttri en hjá hinu opinbera. Í byrjun árs 2020 var beðið eftir þjónustu hjá Sól sálfræðistofu sem sérhæfi sig í greiningu og meðferð barna og unglinga 4 til 6 vikur en nú er hún 9 til 10 mánuðir. Kjósi fólk að fara þá leið þarf það sjálft að bera kostnað af ferlinu. Heildargreining kosti og yfir 200.000 krónur. Það skapi mismunun í heilbrigðiskerfinu. Klárlega eru þeir sem hafa fjárráð betur settir að þessu leiti. Já, ekki spurning. Og þar að leiðandi er kerfið okkar, þetta heilbrigðiskerfi, svona verða, hvað segjum að, tvískipt. Þeir sem að þurfa að bíða eftir opinberu þjónustunni og svo þeir sem að þurfa að hafa peninga og geta þá einhvern veginn keypt sér þjónustu. Óbreyttir borgari í Úkraínu sækja í auknum mæli í herþjálfun og kennslum hvers kyns vopnaburð til að undirbúa sig. Pitsustaður er farin að bjóða fríar pitsur ef sönnur eru færðar á vopnakaup. Á sama tíma hafa íbúar Moskvu misjafna skoðanir á stöðunni í Úkraínu. Hættan á innrás Rússa hefur orðið til þess að íbúar víða í Úkraínu telja sig þurfa að undirbúa sig. Herinn hefur tekið að sér að þjálfa óbreytta borgara í vopnaburði til dæmis í Mariupol í austurhluta landsins. If a Russian became to attack and massive offensive operation to Kyiv, Mariupol, Odessa and someone else, our people should be ready. Я згодна би стріляти, якщо буде якийсь, то я буду захищати свій дім, своє місто, своїх дітей. Я піду на це, бо я вже, ви знаєте, мабуть Og það þarf ekki að vera sérstaklega hár í loftinu til að fá svona þjálfun. Í borginni Kramatorsk hefur grunnskóli útbúið sprengjubyrgi sem getur hýst á 400 nemendur ef af innrás verður. Þessi pítsustaður í Kænugarði sem mikið sóttur af hermönum býður fría pítsu fyrir þá sem hafa keypt vopn. We do pizza near the positions and deliver it just into the fucking hall. Sometimes it was under fire. Á sama tíma hafa íbúar í Moskvu misjafna skoðanir á því sem að gerast í og við Úkraínu. Я думаю, что больше американцам нужна Украина, им нужен украинский чернозём. Им нужно туда. Ну я вот мне обидно, конечно. Мне кажется, они хотят сделать из Украины новый Афган, чтобы испытывать своё оружие. Это нацисты и так далее. Они захватили власть, и именно они сейчас управляют страной. Ну, естественно, по указанию Соединённых Штатов Америки. А с нацистами договориться трудно. Я, в принципе, считаю, что мы все славяне, да, и вот то, что нас настраивают Украину против России, это, в принципе, неправильно. Nú rússneska þingi samþykkt í dag að biðja forseta Rússlands að viðurkenna sjálfstæði tveggja héraða í Úkraínu. Framkvæmdastjóri NATO segir alþjóðleg brotin verði þetta gert. Rússar tilkynntu jafnframt í morgun að byrjað væri að kalla herlið frá Úkraínu. Подразделения южного и западного военных округов, выполнившие задачи, уже приступили к погрузке на железнодорожный и автомобильный транспорт и сегодня начнут движение в свои воинские гарнизоны. Þessum skilaboðum fylgdu svo myndskeið af skriðdrekum og þungavopnum fluttum á brott. Því þó enn sem komið tekið með fyrirvara. Побачимо відведення, повіримо у деескалацію. We have not seen any sign of de-escalation on the ground. Í morgun samþykkti Dúman neðri deild rússneska þingsins að senda áheit til Vladimírs Pútíns Rússlandsforseta að viðurkenna sjálfstæði héraðanna Donetsk og Luhansk sem saman hafa verið kölluð Donbass. Stoltenberg líst ekki á slíka viðurkenningu. Such a recognition will be a violation of international law and territorial integrity and sovereignty of Ukraine. Pútín hitti í dag Olaf Scholz, kanslara Þýskalands, til að ræða málefni Úkraínu og ítrekkaði að fundinum loknum að hann vildi leysa þessi mál í samræmi við alþjóðasamninga. Второе, по поводу, хотим мы этого или нет? Конечно, нет. Именно поэтому мы и выдвинули предложение о переговорном процессе. Dass wir jetzt hören, dass einzelne Truppen abgezogen werden, ist jedenfalls ein gutes Zeichen. Wir hoffen, dass da noch welche folgen. Jón Ólafsson, prófessor og sérfræðingur í málefnum Rússlands. Nú, beiðni þingsins til Pútíns sem að viðurkenna sjálfstæði þessara héraða. Já, svona þínu mati,
Já, eikur það líkundar að því að ófriður brjótist út? Nei, ekki beinlínis. Ég held reyndar að kannski sé þetta, þessi gjörningur í dag, svona til þess að rússar hafi ákveðin spil upp í hendinni. Það eru þetta líka á sama tíma verið að kalla herlið frá landamærunum og þó að því sé tekið svona með svona mátulegu trösti að þá held ég að það sé mjög ólíklegt að það sé í gangi eitthvað svona blöff að draga herlið burtu og gera svo einhverja skyndu árás tilbaka. Það mjög ólíklegt. Hins vegar að þá eiginlega alveg útilokað fyrir rússa að lippast bara tilbaka, jafnvel þó að menn búið til einhverja svona mælskulist það að þeir hafi náð á hvernig árangri, gagnvart bandaríkjamönnum og annars slíkt, vilji ekki stríð. Þannig að þetta að hafa sem sagt beiðni þingsins að viðurkenna sjálfstæðis að tvekja hér að það og Pútín tók það einmitt fram líka í dag þegar hann var á blaðamannafundinum eftir fundinum í Scholz að þarna væri verið að fylgja meiri hluta skoðun rússa sem að stæðu með þessu fólki í aðskilnaðar hér á honum. Að þá er náttúrulega komin fram ákveðin hótun að stíga pólitískt skref sem að væri geysilega erfitt fyrir Evrópu. Og þetta er sambærilegt við það sem að rússa gerðu eftir átök í Georgíu 2008 þegar viðurkenndu sjálfstæði tveggja héraða, Abkhazíu og Suður-Ossetíu. Og ég held að ég býst ekki við að Pútín myndi gera þetta í hvelli en þetta þarf að vera inn í myndinni. En svona þínu mati bara miðað við stöðu eins og hún núna, hvernig líklegt að þetta endi? Hvernig getur þessu lokið? Sko, það ekki gott að segja. Ég held að stríðshættan sé ekki horfin og það verður áfram svona haldið við ákveðinni spennu. En mér grunar samt að líkur á stríði sé að minnka verulega og að rússar myndi frekar leika þann leik að viðurkenna sjálfstæði sem að vísu sko mjög hættulegt því það ekki hægt að snúa tilbaka frá því. Sjáum hvað setur. Jón Árnason, takk hérlega fyrir að kominga til okkar. Útskýrði þetta fyrir okkur. En við erum að fara að snúa okkur að allt öðru því það kemur í ljós síðar í kvöld hver verður næsti formaður stéttarfélagsins Eflingar. Nú Valgeir Örn Ragnarsson, hann á skrifstofu Eflingar þar sem kosning fer fram og atkvæðin verða talin ekki satt. Jú, það hafa verið mikil átök innan Eflingar síðustu mánuði. Það kemur ljós í kvöld hver leiðir félagið inn í nýja tíma. Það eru þrír framboðslistar. Það er A-listin sem Ólöf Helga Adolfsdóttir varaformaður leiðir. Það er B-listin sem Solveigana Jónsdóttir fyrrverandi formaður leiðir. Og C-listin sem Guðmundur Baldursson stjórnarmaður í Eflingu leiðir. Kosningu svona fer að ljúka er ekki svo Halldór Oddsson formaður kjörstjórnar. Hvenær líkur kosningu? Kosningu líkur núna klokkan 8. Og hvenær verða þá úrslitin ljós? Úrslitin verða þá ljós að talningu lokinni sem við vonumst til að sé svona klokkan 10. En við þurfum bara svona aðeins að taka okkar tíma í þetta. Það einn kjörgas í Hveragerði sem þarf að komast yfir heiðina. Og eins og sé þannig að bjartsýnustu spár að við séum svona kringum 10. En ef við þurfum að fara eitthvað inn á nóttina þá þarf það að gerast. Hvernig hefur kjörsóknin verið? Við höfum engar upplýsingar af það en það verður gefið út bara samhliða kosninganiðurstöðunum en við hvetjum að sjálfsögðu bara sem flesta til taka þátt og kannski nota tækifæri hér að minni á að kjörstaðir ennþá opinn og kosningin rafræn þannig að það ennþá tími til stefnu þannig að bara endilega fari það. Bara svona rétt í lokin, hvenær tekur ný stjórn við, nýr formaður? Ný stjórn og þessir átta sem komin í stjórnina og þar að meðal formaður þau taka þá sitt sæti í stjórn eftir næsta aðalfund sem að reyndar ekki búið að fastsetja hvenær en ætla má hann sé núna fljótlega í apríl. Takk fyrir þetta og með þessum orðum þá kveðjum við hérna á skrifstofu Eflingar og vonum stöðu til þess að vera með brakandi ný tíðindi að formannskjöri í 10 fréttum í kvöld. Það vonum við líka svo sannlega Valgeir Örn Ragnarsson og takk kærlega fyrir þetta. En tveir tjekkneskir karlmenn sem sendi frá sér neyðarkalla Vatnajökli í nótt eru komnir í leitirnar. Mennirnir voru að reyna að þvera jökulinn og skíðum þegar óveður brast á. 50 björgunarsveitarmenn og 9 sveitum leituðu að þeim. Þeir vörðust veðurhamnum með því að skíða inn í svokölluð neyðarskýli sem þeir eru meðferðis en það eru í raun stórir plastpokar. Það fenti að þeim en þeir létu skíðin standa uppréttilega auðvelda leitina. Snjóbíll frá björgunarfélagi Hornafjarðar flutti þá niður af jöklinum. Þeir eru óslasaðir en voru kaldir og blautir.
Og björgunarsveitir voru kallaðir út á öðrum tímanum í dag eftir að drengur fjalli sprungu á Þingvöllum nærri Hakinu. Talið að hann hafi fallið allt að 8 metra. Hreinn Heiðar Jóhannsson, björgunarsveitarmaður og gröfumaður, var í nágrenninu þegar slysið átti sér stað og náði að komast að drengnum og hlúa að honum þangað til þeir voru hífðir upp skömmu síðar. Drengurinn lítið meittur en var fluttur á slysadeild til nánari skoðunar. Þetta voru fleiri metrar sem að barnið fór niður. Já, ég hugsa allavega einhverju 7-8 metrar sem hann fjall en það voru sillur með snjó á leiðinni svo hann, það dempaði fallið á honum talsvert. Þú eru ekki tíkað við að stökk voni? Nei, alls ekki. Hvernig leið honum þegar þú komst til hans? Já, hann var auðvitað skelkaður en svo þegar ég náði að hugga hana þá fór ég að framkvæma svona fyrstu skoðun á honum og hann kvenkaði sér hvergi og sýndi engi merkjum það að vera slasaður þannig að þá byðum við rólegir eftir að fá viðbragðsaðil á svæðið. Þetta virðist vera lúmst, það náttúrulega ansi mikil snjór hérna. Hann hefur væntanlega ekkit séð þessa sprungu. Nei, það ber því miður lítið á þeim núna en það náttúrulega eins og þú segir, það hefur bara snjóa svo mikið upp á síkastið að það ég veit ekki hvort hann var lokuð þegar hann fór hérna yfir en allavega hann féll því miður niður. Og þá að veðri austlæg áttverður ríkjandi næstu dag og verður átaka lítið sé tekið mið af því hvernig undanfarnir dagar hafa verið. Á morgun má þú reikna með ofankomu á köflum austan til á landinu og einnum að búast við jeljum allra vestast þó sérstaklega þegar líður á kvöldið. En Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur fer nánar í veðurhorfur þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttir. Þrír Íslendingar verða við keppni á Ólympíuleikunum í Beijing í nótt og í fyrramálið. Sturla Snær Snorrason nær vonandi loks að hefja keppni. Það þarf að sjá til bara hvernig kroppinu verður á morgun og svona eitthvað. Hinn umdeilda rússneska skautakona Kamila Valjeva frá Rússlandi efst eftir skilduæfingarnar í listans í kvenna. Valjeva aðeins 15 ára gömul og miðpunktur lyfjaneyslis. Og það voru ótrúlegar sviftingar á endaspretti boðgöngu karla í skíðaskotum í morgun. Rússar glutruðu þá niður svo til unninni keppni. Og þá áttu verið upp helstu atriði fréttatímans. Hæstaréttar lögmaður telur afar ólíklegt að gefin verði út ákæra og hendur blaðamennunum fjórum fyrir meint brot gegn friðhelgi einkalífs með skrifum sínum og starfsmenn Samherja. Þekkt sé að mál gegn blaðamennum séu höfða til að fæla þá frá fréttaskrifum. Forseti Rússland segist ekki vilja stríð heldur samninga, þetta sagði hann eftir fund með kanslara Þýskalands Úkraínu. Á meðan fá almennir borgarar í Úkraínu kennslu í vopnaburði til að vera viðbúnir innrás. Allar sóttvarnareglur á landamærum getur fallið úr gildi á næstu dögum segir heilbrigðisráðherra mun færi greinast með smit á landamærum en innanlands. Og börn sem bíða mánuði saman eftir greiningu eru í aukinni hættu á að þróa með sér kvíða og þunglyndi, þetta segir sérfræðingur í klínískri sálfræði, biðlistar eftir greiningu hafa lengst á undanförnum árum. Og þá er þessum fréttum að lokið og það komið að íþróttum veðri, Kastljós og svo kveik, næst eru fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir eru alltaf inn á rúv.is en við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.